Azadi Ka Amrit Mahotsav ni bokocho wngwi ha kotor thwgwi Meri Mati Mera Desh palaijagwi tongmani. A ha kotorni logio hasteni tongnai joto district, sub-division, block panchayat, village o no Meri Mati Mera Desh naithothok khlaiwi palaijagwi tongo. Tai abo hai kheno mangpili kasamani nukjakha Sepahijala district o. Belai kheno tongthothok khlaiwi no palaimani nukjakha district level panda Sepahijala district ni DM habanogo. Tai a DM habanokni sebok khlainai rok belai no tongthothok tai naithothokni bisingtwi buphang bwsa kailaiwi no tinini a Meri Mati Mera Desh panda no palaimani nukjakha. Aboni bagwi lukurok naiwi naidi chini Tripura Daily News ni mangpili o tinini a panda o naithothok khlaiwi buphang bwsa kailaimani mangpili. দেশমাতৃকার বন্দনায় যেমন আমরা সবাই বন্দিত, আমরা বিশ্বাস করি সবুজে ভরে যাবে আমাদের এই দেশ। তরুতলে ছায়া নিতে আসবে অনেক মানুষ, অনেক পশু পাখি। এই দেশ আবারও সবুজে সমৃদ্ধ হবে। ধনধান্যে পুষ্পে ভরা। এবারে আমরা প্রত্যেকে সকলের কণ্ঠে কণ্ঠে